makine heykel yapıyor. Evet, yanlış duymadınız. İnsan eli değmeden taşın ruhuna şekil veren bir robot. Doğanın milyonlarca yılda oluşturduğu taşlar, bu ileri teknoloji robot sayesinde milim milim işleniyor. Adeta doğanın kalbinden çıkan sanatla teknolojinin zekası birleşiyor. Doğanın gücü ve teknolojinin yeteneği bir araya geldiğinde ortaya sadece heykel değil, geleceğin sanatı çıkıyor. Sizce bu sanatın yeni dili mi?